Benim adım Dilin'dir. Navê min Dilîn e. Ben hemşireyim. Ez hemşîre me. Ben kız kardeşimle Van'da yaşıyorum. Ez bi xwişka xwe re li Wanê dijîm. Mahalle. Tax. Ocak. Binke. Sağlık. Tenduristî. Ben Xaçort Mahallesi'nde sağlık ocağında çalışıyorum. Ez li taxa Xaçort li binkeya tenduristiyê dixebitim. Benim kız kardeşim öğrencidir. Xwişka min xwendekar e. O 15 yaşındadır. Ew 15 salî ye. Onun dişil adı Meryem'dir. Navê wê Meryem e. Biz her sabah erken kalkıyoruz. Em her sibe zû radibin. Biz beraber kahvaltı yiyoruz. Em bi hev re taştê dixwin. Daha sonra biz evden çıkıyoruz. Piştre em ji malê derdikevin. Benim iş yerim evin yakınındadır. Kargeha min nêzî malê ye. Ben her sabah yaya giderim işe. Ez her sibe bi peyatî diçim ser kar. Benim işim dokuzda başlar. Karê min di nehan de dest pê dike. Ben öğle yemeğini kendi arkadaşlarımla yerim. Ez firavînê bi hevalên xwe re dixwim. Ben altıda işten çıkarım. Ez di şeşan de ji kar derdikevim. Ben bazen arkadaşlarımı görürüm. Ez carinan hevalên xwe dibînim. Bazen de giderim eve. Carinan jî diçim malê. Akşamları ben bazen televizyon seyrederim. Bi êvaran ez carinan li televîzyonê temaşe dikim. Bazen de ben kitaplar okurum. Carinan jî ez pirtûkan dixwînim. Hafta sonu. Dawiya hefte. Hafta sonunda ben bazen gezerim. Di dawiya hefteyê de ez carinan digerim. Bazen de evde kalırım. Carinan jî li malê dimînim. Ben işçiyim. Ez karker im. Benim adım Adar'dır. Navê min Adar e. Ben Adıyaman'da yaşıyorum. Ez li Semsûrê dijîm. Fabrîka. Palûke. Ben büyük bir fabrikada çalışıyorum. Ez di palûkeyeke mezin de dixebitim. Ben sabah erken kalkarım. Ez sibe zû radibim. Ben kahvaltıyı hazırlarım ve. Ez taştê amade dikim û. Eşimi uyandırırım. Hevsera xwe hişyar dikim. Beraber. Bi hev re. Biz kahvaltıyı beraber yeriz. Em taştê bi hev re dixwin. Sonra ben giderim işime. Piştre ez diçim karê xwe. İşten sonra ben arkadaşlarımı görürüm. Piştî kar ez hevalên xwe dibînim. Ben yedide ulaşırım eve. Ez di heftan de digihîjim malê. Ben haberleri seyrederim. Ez li nûçeyan temaşe dikim. Eşim Sosin 7.30'da gelir eve. Hevsera min Sosin di heft û nîvan de tê malê. Biz akşam yemeğini yeriz. Em şivê dixwin. Akşam yemeğinden sonra. Piştî şîvê. Biz bazen gideriz komşuların evine ve. Em carinan diçin mala cîranan û. Bazen de kendi aramızda sohbet ederiz. Carinan jî ji xwe re dipeyivin.